Belaino lachima singcha tei belaino uanama singcha patimung patikha Anganwadi worker rokni sakao. Tamni himale tal kisa swkang khoroksa NSP godown in charge supervisor Nintu Debbarma khoroksa bukhukjwk no yak tisamani tei scale swbaiwi bumano rwgwi ur pati laikha. Tulasikor ICDS habanokni sebok khlainai Anganwadi worker rok. Abono rwgwi tini Nintu Debbarma mungwi supervisor no suspend ma khlainai. Chwng to 16 tarikh gothona wng paikha na. Chini hwnkhe CDPO sir saka, mane CDPO sir no chini worker rok saka. Ang nije to CDPO sir bai kok sama kwrwi do. Karon khe ani staff rok ano khairokjakma bagwi bo saka, baino khairokjakma bo saholaikha. Omo hai gothona wng tongkha chini office o sir hwnkhe ba. Sir to workshop group bo ririkha. Wngkha je Jaksora Soilomala Debbarma no je scale bai yakheba transfer ma khlainai hinwi borok koimung bwlai yapharkha. Khwnanaidi borokni khuktwino o patimungni koktwma. Je working report mana nangnai, working report ni diary jodi worker rokni maya hwnkhe beton off wngnai. Hwnkhe abo nukgwi hwnkhe bai Giribala ririkha. Group o. Hi, group o bo message khaikha ta. Sir, chwng le beton mana nango. Chini kagoj potro jotono okay swi paijak, chwng jotono twijak. Supervisor rok hire le chwng saimaya. Bo abo sairikha. Hwnkhe aboni bo salo hokang khe sari kusu 10:35 o horni. Wngkha je block chairman tang hai kok saka. Wngkha block chairman bung tamo? Block chairman Pradip Debbarma chwng sini, bo to chwngno siniya hin sai tongo. O jagani block chairman? Bo hwnkhe para hwnkhe Tulasikor block chairman bo. Bo Tulasikor ni block ni ta BAC chairman. Bo agi chairman tongo, ta BAC chairman khna. Hwnkhe bo sao, helper worker norok boroni. Bo under o, saboni under o norok khai tong? Norok sai da man, ano sire sini, ang sabo, norok wansuk da nai, norok tini bo kwrwi, khwna bo kwrwi. Hin sao ta. Boroni CDPO, boroni supervisor, ang nai nai gina. 25 tarik bisingno, je bisi bisi lainai no khai, bo nainai hinta. Chakri dismiss khainai. Dismiss khainai ta. Norok working report khe rikha na? Working report mariya singkhe gumya ko tija. Chini naharjak ya bole. Tabuk bo. Sabo naharya wng abo? Nintu, o je bebohar khainai, je scale bai bo. Je supervisor. Supervisor, Nintu supervisor ta. Hinkhe bo to tamno bujiwi BAC chairman khe obo khai khe chwngno hinkha, chwng tam bebohar khai khaikha ba, chwng tam kok kotor kotor sakha ba, aro kebo kok kotor sanai kwrwi. Bai Giribala to bo nangma kokno saka. Je Pradip Debbarma hin voice message khaimani abo recording to tong? Tongo. Tongo. Khwnari mano. Khwnari mano. Acha, acha. Karon tamo? Ang bwskang godown no 16 tarik o godown no mairung nahar thangtani, bosta kainwi ri rikha, sal bosta kwrwi, ang jora tongkhaini bosta kainwi ri rikha. Ribakai ni jora yako hinwi scale naharwi ano bu. Sabo bu? Nintu. Bo tamo khai? Bo supervisor. Supervisor. Bahai bahai khe bukha? Eko mairung nahana ni bosta rikha khe ano mon phungsa rigra hi phungsa rigra hwnkhe risi sikhe. Hwnkhe abo kwlai khe bubai khe scale bo choi tha ta. Acha, scale tamo kath ni? Kath ni he, wngkor ni. Plastic ni scale. Abai no nono phangkhe bukha. Phangkhe bukha. Tabuk norok tamo nai? Tabuk bini uporot bo bahai majra phinani muchung? Justice naio. Oro tabuk se DPO office sol dang kha. Wngya, phaiya, bo pha phai. Phaina kok rijak tong tini. Emne kok rijak tong phaina hinwi. Phaina hinwi. Hwnkhe tabuk sokpaiya. Hwnkhe tabuk sokpaini bisingtwi norok tamo khainai bini mungwi? Champo thana bai FIR khainai. Hwnkhe ah jaga o tei thaisingo norok je samani, je kok samani, abo khe norok tabuk tamo khainai, bo je obo hai kok samani norok je. Je block chairman je sono ah jaga o je chini group, workshop group o bo je khaimani, bini bo aboni onusari chwng bono action nahanai. Action nanai? Action nahanai, bo tei karone bo tamno bujiwi. Tam rok hini saka bo o jaga, bo bahai, bo group bai voice message khai abo. Bo CDPO ni group o, ICDS, ICDS CDPO group o ta. Abo wngkha ta ICDS wngkha ta chini joto helper worker aro group o tongo. Bo karon bo tamni sa aro o je wngkha block chairman de sao. Norok ano sisi siniya ko, ang sabo, norok ano sida sinikha, norok ano sisi siniya ko. Norok ni Mane abo sabono bo abo o kok samani klai? Chwngno helper worker no. Mane group o, WhatsApp group o sao. Norokni helper worker norokni kaisa WhatsApp group tongo. Anganwadi center ni kaisa norokni group tongo WhatsApp. O WhatsApp group o bo voice message khaio. Khaina bwle na? Acha, tei tam tam sabo? Norok sisi siya ko, norok bu under o khai tong, norok bu under o tong. Norok mone khaina norok chakri hinwi, norok mo chakri da, norok honorarium se, norok tini bo kwrwi khwna bo kwrwi. Acha, aro tei kaisa kok, norokni mo chakri da hinwi swngmani je BSC chairman, je Prodip Debbarma, norok mo chakri da hinwi swngmani, norokni mo ki o school o tabuk je high school ba je kunu tabuk primary school, a jaga rogo je mid day meal songma hai de nokni mo, naki ba nokni mo to job riwi se mano na? Job riwi. Hinkhe bo bahai khe o kok sa norok bahai kha khai? Je bo bahai kok sa borok no bahai kha khai norok? Chwng hwnkhe bono hwnkhe chwng khwnathokjakya, chwng abono accept khaimaya bini o kokno. Bini o kok belai khe laijak. Bini muri norok to tamo khainai je bo hai, abo hai kok sama rokno? Bo jodi so chini bwskango bo niji so je o kok samani maap sanani nangnai. Karon khe bo maap sanya hwnkhe chwng bini bagwi FIR khainai. Mane tamo ain tong bini bagwi khainani chwng abo thanai. Bo je chwngno sao, 25 tarik bisingo action hanai hinwi.